Malawi Today. Good morning. Some of us, we are not supposed to be commenting on each and every issue or a thing that is happening out there. No. But we do this for the love of our country and what is happening and the blame game that the outgoing administration would actually want to heap on the incoming administration. This is just a warning to whoever thinks that he is above the law, that the law will catch up on you and you'll be responsible for whatever that you are, what you are doing now. This will be a crime against humanity and a very serious crime that if caught and if we are after you, you will indeed face the law that is unprecedented in the history of this country. Ndikuneneza chani? Chifukwa pali anthu amene takuonani muli mboma, ma PS, ma directors ndi ena otero amene mukupanga zinthu zofuna kuipisa mbiri ya Professor Arthur Peter Mutharika, kuti azinena kuti taonani zinthu panopo zayamba kusintha, Amalawi tinakuwuzani kuti anthuwa amanama, kunena ifeyo kuti ife timanama. Kodi Amalawi, ndikufunseni, tanama pati pakuti anthuwa adakali pa mpando, akukanira ku State House, sakufuna kuchoka, sakufuna kuvomereza kuti analuza? Ndi ife tanama pati? Ndi funso limene ndimafuna ndikufunse na Malawi. La namba 2 ndi funso lakuti kodi zinthu zonse zimene zikuoneka panopo, pamene Arthur Peter Mutharika, professor, the greatest, has not been sworn in or inaugurated to be in the office, ndekuti chilichonse chimene chikupanga pano ndekuti ndi Arthur Peter Mutharika the professor amene akupanga zimenezo? Chifukwa ndi ku office komwe sanapite, ndi ku State House komwe kumene akuba mbale sanapite, akuba makatani, ma sheet bed, sanapitepo, sanalowe. Ndere Amalawi, ndithu nzoona kuti kumene muli inuyo muziganiza kuti ayi, ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene akupanga zinthu zikhale choncho? Kukwera kwa mafuta, ndikuwuzeni akumera, mumangidwa whether you like it or not. We will arrest you, we will detain you, you will be under crime against humanity, chifukwa zimene mukupanga inuyo, mukupanga zinthu zakuti anthu azinena kuti Arthur Peter Mutharika walephera, pamene ndi muofesi momwe sanalowe. Paranyamata ena MCP, ena ndi ma directors in ministries, ena ndino ma PS ma ministries, ena ndino ma board members amene mukupanga izi mano makuti awa anthu onse azinena kuti Arthur Peter Mutharika walephera. Taonani iyeyo basi mmene anangomusankhira, zinthu zamba kukwera mtengo. Taziwa maplani anu onse, tikuziwa zimene makambirana, tikuziwa zimene mukupanga, tikuziwa chimene inuyo mukufuna kuti mpindule. Tikuchenjezeni nonsenu, ndi paulendo. Ngati a president iwo azakukhululukirani, ifensi tikukhululukirani ayi. Tichita make sure kuti you face the law. Ku NEEF, ku NEEF mwaba ndalama zambiri kupereka ma girlfriends, kumanga manyumba, zonse zibwerera. Tikukuchenjezani pano, zibwerera zonsezo. Konse kumene mwabisa tikuziwako, sitingakutchulireni ayi, chamuzizimuka muchenjera, koma tikuziwako ndi mmene mwabisira manyumba mwanumo, ma projects ena osathamba amene mwakwirira pansipo, zonsezo tikuziwa. Koma mchenjere, we are after you soon after inauguration. Komanso ife sitinafune kuti tikalowa mu office ndiye kuti professor ziyamba kukhala ndi matributions, vengeance, political witch hunting. Ayi, ayi, timafuna total reconciliation in Malawi muno. Timafuna a Malawi that is for all, not a Malawi for the few. Ndiponso two, within our DPP sitikufunanso zija zimapangika kale kuti avana adadi kaichani. Ayi, ayi, ayi. This will be a government of the rule of law, the constitution, a culture of constitutionalism. Malawi muno sitikufunanso chimpwirikiti, ayi. Koma nonse amene muli mu komiti yowononga zinthu m'Malawi muno, nonsenu paulendo. Muziuzana, nonsenu ndi paulendo. Tikuziwa zimene mukupanga, tikuziwa komiti imene mnapanga, tikuziwa ma PS zimene mapanga, tikuziwa ma director zimene mapanga, tikuziwa under secretary zimene mapanga, tikuziwa ku OPC zimene mapanga. Ndi tikukuchenjezani, reverse this decision of fuel increase. Reverse it now. Akachaji, reverse it now. Do it for the good of the country and for your own security. Do it now, chifukwa akachaje, inuyo muli ndi history. Manena nokha kunena kuti, if I don't forget it, ifeyo sitingakweze mafuta pamene sitikuziwa chifukwa chokwezera mafuta. Nthawi ija panali ma rumors kuti mafuna kukweza mafuta, machita zimene zija chifukwa cha campaign. We knew it, we knew everything that was happening, koma we didn't want to argue with you because we were busy on the ground. Panopo tikukuchenjezani, reverse that decision now before it is too late, because you'll pay for it. You personally will pay for it and your committee. The so-called chairman of it is null and void now. You are no longer there. You are outgoing administration, so don't say it. Some of you, you are our own brothers. Some of you, the chair, I cherish him, I respect him, and is one of me. The chair of MERA board chair, we love you and we you are our own son. Chonde tamuuzani Kachaje to reverse this decision forthwith, chifukwa sitikufuna kuti pakhale chimpwirikiti m'Malawi muno, ayi. Nkhani ya chakudya, nkhani ya fetereza, tikuziwa kuti mwabisa konse kumene mwabisako. Tikuziziwa zonse zimene mwapanga, tikuziziwa. Ma warehouses amene mwabisamo tikuwaziwa, ena mu neighboring countries, mnapita mu Mozambique umu, ena mu Tanzania ngati Mbeya umu, ena kaka, oh, ndisachule mayina. Neighboring countries mmene mwabisamo zibwerera. Ma all fertilizer zathu zibwerera. Zonse zimene mumapanga za wicked kandi maize, Minister of Agriculture, muli ndi milandu yambiri yakuti muyankhe, ndi musaperekenso milandu ina, ayi. We love you all. Chonde, ndinu anzathu inu, ndinu amfellow Mala, you are fellow Malawians. They don't do things that you will answer for it, you'll be accountable for it. Seriously, illegal and unconstitutional. Musapange zimenezozo. Chonde, chonde, chonde. Koma, a MERA, reverse this decision forthwith. If you don't do it, you will answer. And you answer in a terrible manner because it will be very bad for you and your family. We don't want to do that. We love you. You are our brother. Let us keep on loving each other as Malawians. We are not there for vengeance, witch hunting, retribution, whatever. We are there for democracy, patriotism, love for our country, which is patriotism, and the unity of this country. We need all regions to unite. We need the North to be behind the love for the country, Central region to be behind and the love for the country, Eastern region to be behind and the love for the country, and Southern region to be behind and love for the country. We know what is happening. We know what happened. We know the terrible mistakes, the terrible strategies, the terrible things that you were planning. Others today, some of us would not be living, would be gone by this time had you won. Panopo bwezi kulibe, panopo bwezi kuli maliro okhaokha. Koma ife, we have tolerated you. We know who were assigned to kill us. We know who are still assigned to poison and kill us. We know them all. And tikukuziwani kumene muli, kumene makhala mmichesimo, tikuziwamo manyumba anu, tikuziwamo. Anytime, if you are not careful, you'll be raided anytime. Manyumba amene mwamanga anthu akumera anu tikuziziwa, mBlantyre, muLilongwe, zina muncheumu, mizi mwanu tikuziziwa, kumene mukabisa zinthu tikuziwako. But be warned, let us have a Malawi that is peaceful. Let us have a Malawi that is loving. Let us have a Malawi that is free from political witch hunting and vengeance. We need a Malawi that is for all of us, osati Malawi wokomera anthu amodzi ayi. Ndiponso ife ku DPP nafenso tikhale ndi chikondi ndi anzathu, tikhale ndi kumvesera ndi kumakhululukirana ndi anzathu, tikhale ndi mtima wa unity ndi kukonda dziko lathu. Ndikunena ife kuno ku DPP chifukwa anthu ena nawonso ayamba kunena kuti iwowo they are more important than any other Malawians, they are more of a, have a say than most of Malawians. No, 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 no. We are here to safeguard that democracy. We fought for multi-party democracy. We fought for transparency and accountability. We fought for a rule of law and adherence, strict adherence to a culture of constitutionalism in the country. Ndeno ndimawawa ndi zonse zimene ndanena apa. Ndibwerezenso akachaje, can you go back to the old price until we review as we come back, as we come into government, not come back, but as we come into government, because this is a different Professor Arthur Peter Mutharika's administration. It is a legacy administration. We need our professor, when he retires, to be a hero of this land, to be the greatest of the greatest in the world, to say, "Indeed, you deserve professorship." We don't want witch hunting. We don't want, under his management, retribution. We don't want vengeance. We don't want all these bad things that are against the spirit of multi-party democracy. In the final and the analysis is, it was a collective spirit for us to be where we are today, for multi-party democracy to be at a center stage of our political and the political settlement, political economy, and political unity in this country. Multi-party democracy, bravo, multi-party democracy. Bravo, Professor Arthur Peter Mutharika, as you come in and set the records straight kuti Malawi muno ndi dziko la multi-party democracy, osati zimene amafuna panga MCP kutitengera ku one party state and even politics of killing and darkness. Zimene zija sitimafuna yayi. Ndi kuwinako ndi kuwina kwa democracy and the spirit of multi-party democracy in the country. Good morning.